بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре беркате хийла шун массане, вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда, вай марха, вай Ӏибадат Дала къоабалдаь дӀаэцалда. Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: «وافعلوا الخير», дикадар делаш, йоах вайга Дала, «لعلكم تفلحون», шо даькъала хургдолаш. Даькъала хилар вайга кхоачаргдолаш, вай де дезаш дола хӀама малагӀдар да? Дика хӀамаш дукха хьадар. ТӀаккха Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хаьтта хиннад цхьан дийнахьа: Далла эггара дукхагӀа безаш бола нах малаш ба, аьнна. Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Далла эггара дукхагӀа безараш дукхагӀа наха пайдане бараш ба шоана, аьннад Даьла Элчано. Дукха наха шийгара пайда дӀабоалаш вола саг, из Далла дукха везаш вола саг ва. «وأحب الأعمال إلى الله», Далла эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: «سرور يدخله على مسلم», бусалба саг Ӏогӏадвахийтар да хьона. «أو يكشف عنه كربة», е цунах Ӏа цхьа гӀайгӀа дӀаайъяр да хьона, гӀайгӀа дӀаяккхар да хьона, «أو يقضي عنه دينا», е Ӏа цунах декхар кхоачашдар да хьона, «أو تطرد عنه جوعا», е цунах Ӏа моцал дӀаяккхар да хьона. Уж мел долаш дола белхаш Далла эггара дукхагӀа дезаш долча белхашта юкъе белхаш да-кх уж, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ДӀахо цу хьадисагахь Даьла Элчано белгалдоаккх вайна: «ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة», сай бусалба вешийца дӀаараваьнна цун хьашт кхоачашдаргахь лелар, аьннад Даьла Элчано, «أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد». Укх маьждига чухь иӀтикаф дарал дукхагӀа ма деза сона, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «شهرا», бӀарчча бетта. БӀарчча бетта маьждига чухь саца-саца, маьждига чухь Ӏибадат деш хиларал дика ма хет сона, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, бусалба сага хьашт кхоачашдар духьа араваьнна цун хьашт кхоачашдар. ТӀаккха малагӀа маьждиг да Даьла Элчано укх метте дувцар, عليه الصلاة والسلام? Мадинатера долаш дола маьждиг да-кх. Цу Мадинат чухь, цу Мадинате маьждига чухь вай Ӏибадат дича, эзарза дезагӀа да вайна кхыча маьждиге Ӏибадат дарах. Эзарза дезагӀа да вайна. Иззал чӀоагӀа езача метте саг дӀа а ваха, бӀарчча бетта цо Ӏибадат дарал дезагӀа лаьрхӀад Даьла Элчано, дукхагӀа ма деза сона лаьрхӀад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, бусалба сага хьашт кхоачашдар. «ومن كف غضبه ستر الله عورته». Ший эгӀазло юхатеха волаш вола саг, ший эгӀазлонна доал даь волаш вола саг, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, Дала цун къайленаш гучайоахаргьяц шоана. «ومن كظم غيظه», ший эгӀазло юхатеха волаш вола саг, цу эгӀазлонах хьавоаставенна волаш вола саг, «ولو شاء أن يمضيه أمضاه», ший из эгӀазло чакхъяккха, чӀир эца низ кхоачашехь, къинтӀера ваьнна волаш вола саг, аьннад Даьла Элчано, «ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة», Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа дог дахара хьалдузаргда цун дог. «ومن مشى مع أخيه في حاجة», бусалба сага хьашт кхоачашдарах лийнна волаш вола саг, «حتى تتهيأ له», из хьашт дизза хьалдиззалца, «أثبت الله قدمه يوم تزول الأقدام», когаш лувшача дийнахьа, когаш лувша-лувшаш, нах жожагӀате чу Ӏочлийгача дийнахьа Дала цун ши ког соцабергба, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «وإن سوء الخلق», воча гӀулакхо, «يفسد العمل», вай еш йола Ӏамал юхаю шоана, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «كما يفسد الخل العسل», мозагӀа къанзиг дӀа а теха, из къанзиг, цу къанзиго из моз толхадара тарра вай еш йола Ӏамал юхаяь дӀайоаккх шоана вай воча гӀулакхо, аьннад вайга Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Иштта имам Муслимо дийцача хьадисагахь Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, бусалба наьха гӀулакхага хьажар, бусалба наьха хьашт кхоачашдар мел деза да, мел сий долаш да вайна белгалдоаккхаш: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا». Укх дунен гӀайгӀанах бусалба сагах гӀайгӀа дӀаайъяь волаш вола саг, иман долча сагах из гӀайгӀа дӀаайъяь волаш вола саг, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Кхоана доагӀаш долча къематдийнан чухь хургйолча гӀайгӀанах, саготонах сагото дӀаайъяргма я цунна, йоах вайга Пайхамаро, Укх дунен чухь нагахьа санна бусалба сага гӀайгӀа, сагото вай дӀааййой. «ومن يسر على معسر». Масала, декхар хьарча-хьарча, из декхар дӀале низ ца кхоачаш, кӀалвиса волаш волча сага паргӀато енна волаш вола саг, «يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». Укх дунен чухь а, къематден чухь а Дала цун гӀулакхаш хьааттадергда, Дала цун болх хьааттабергба, йоах вайга Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ومن ستر مسلما», бусалба саг хьулваь волаш вола саг, бусалба сага малагӀа цхьа айп, гӀалатло, цун эшам белгал хинначул тӀехьагӀа, из къайладаьккха, гуча ца доаккхаш, наха юкъе из доаржа ца деш, из дӀахьулдаь волаш вола саг, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «ستره الله في الدنيا والآخرة». Дала укх дунен чухь цун айпаш, цун гӀалатлонаш дӀакъайладоахаргда шоана. Къематден чухь цо даь долаш дола къинош гешт дарца уж дӀакъайладоахаргда, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «والله في عون العبد ما دام العبد في عون لأخيه». АллахӀ шийна лаьна гӀо деш ва шоана, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, бусалба воша, бусалба вешийна из гӀо деш мел волча хана. Тахан малагӀа вайх саг Дала шийна хьаденна долаш долча ниӀматаца цхьа кӀезига дакъа бусалба сага, бусалба сага гӀо дар духьа цо дӀадохийте нагахьа санна, е деррига Ӏалам хьакхелла кхоабаш, кхедаш волча АллахӀо ше гӀо совдоаккх цу сага. Иззал лерхӀаме да из бусалба сага гӀо дар, бусалба наьха гӀулакхага хьажар а, цар хьашт кхоачашдар а. Иштта Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, имам Бухарес доаладаьча хьадисагахьа хьоахадаьд: «على كل مسلم صدقة». ХӀара бусалба сага Дала тӀадиллад шоана цо сагӀа дала дезаш. ТӀаккха Пайхамарга хаьтта хиннад Пайхамара асхьабаша: «فإن لم يجد», хӀай Даьла Элча, сагӀийна хӀама дӀадала нагахьа санна сага хӀама корта ца йоагӀе, фу де деза цо, аьнна. قال, Даьла Элчано аьннад: «فيعمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق». Болх бергба цо, аьннад Даьла Элчано. Ший шин кулгаца хӀама хьа а даь, шийна пайда а баь, цунах сагӀа лургда цо, аьнна. ТӀаккха Пайхамара асхьабаша хаьтта хиннад: «فإن لم يستطع أو لم يفعل». Нагахьа санна из де цунна низ ца кхоаче, е из цо ца дой, тӀаккха мишта дала деза цо сагӀа? قال, Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فيعين ذا الحاجة الملهوف». ГӀайгӀане ваха волаш волча сага гӀо дергда цо, новкъостал дергда цо. Из да цо лургдолаш дола сагӀа. قال, тӀаккха Пайхамара асхьабаша хаьтта хиннад: «فإن لم يفعل», нагахьа санна из цо ца дой, тӀаккха мишта дала деза цо сагӀа? قال, Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فيأمر بالخير», дикача хӀаманца амар долда цо. Дика хӀама хьаде амар долда цо, аьннад Даьла Элчано. ТӀаккха: «فإن لم يفعل», из а цо ца дой, аьннад Пайхамара асхьабаша. Из а тӀехьа цо ца дой, мишта сагӀа дала деза цо аьлча, قال, Даьла Элчано аьннад: «فيمسك عن الشر فإنه له صدقة». Шийгара дала йиш йолаш долча вонах из саг лораволва цо, аьннад Даьла Элчано. Шийгара во ма доаллалда цо, цунна цӀаккха пайда бе цунна вӀаштӀехьа ца доале, эггара кӀезигагӀа да саго де йиш йолаш дола хӀама да, из цунгахьа сагӀа да хьона, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха бусалба наьха хьашт кхоачашдар, бусалба наха гӀо дар мел лерхӀаме да, укх дунен чухь а мел пайдане да белгалдоаккхаш Ӏаьлас аьннад, Даьла раьза хилва Ӏаьлана. Кумайл бин Зиядага цо даь долаш дола къамаьл да: «Я Кумайл, — аьннад цо, — хьай цӀагӀарча наха амар делахь, наьха гӀулакхаш кхоачашдеш, уж лелаболаш. Нах бийша бадача хана наьха хьашташ кхоачашде алахь царга», — аьннад цо. Ӏаьлас аьннад из. Нах бийша бадача хана цар хьашт кхоачашдеш лелийталахь уж, аьннад цо. Массадола хӀама хьахозаш волча АллахӀах дув ма буъ аз хьона, аьннад Ӏаьлас. Цхьаккха саго бусалба саг гӀадвахийтарг ма вац цо. Бусалба сага дег чу гӀадвахар оттаде ма дац цу саго. Цо из гӀадвахар, гӀадвахийтачул тӀехьагӀа, цу гӀадвахарца Дала цхьа дика хӀама хьакхоллаш ма. Дала цхьа дика хӀама хьакхоллаш ма. ТӀаккха из дика хӀама хьакхеллачул тӀехьагӀа, уж дикаш хьаоалургда цу сага. ТӀаккха фу хургда, аьннад Ӏаьлас. МоллагӀа цун бала тӀабоагӀача хана, моллагӀа цу сага сагото тӀайоагӀача хана, тхьовра бусалба наха дикаш деш, тхьовра бусалба нах гӀадбахийташ, цу бусалба наьха хьашт кхоачаш цо дарах, уж мел долаш дола дикаш чукхийттача метте хино, хиво сихо яра тарра, цун бала тӀабоагӀача хана цу дикаш сихо йигий шоана, из тӀабоагӀаш бола бала юхатохаргба шоана цо, аьннад. Из тӀабоагӀаш бола бала юхатохаргба шоана цо, аьннад. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха белгалдаьккхад вайна бусалба наха гӀо дар, бусалба наьхага хьашт хьажар а, цар хьашт кхоачашдар мел белха тӀехьале дика йолаш да. Вайна укх дунен чухь эггара кертердар вай лораде дезаш дола хӀама малагӀдар да, вай чаккхе я, чаккхе мишта хургья. Из АллахӀ воацачох хац. Бакъда вай чаккхе даькъала хургйолаш, вай чаккхе дика хургйолаш фу де деза вайна, Даьла Элчано хьийхад вайна. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, имам ТӀабрани чу цӀена долаш дийцача хьадисагахь: «صنائع المعروف», дика хӀамаш хьадаро, кхыча наха Ӏа дика хӀамаш леладар, дика хӀама хьадар, «تقي مصارع السوء», воча белха тӀехьаленна хьо лоравеш белхах болх ба хьона, аьннад. Нагахь санна бусалба наьха хьашт кхоачашдеш, бусалба наьха гӀулакхага хьожаш хьо вахе, иншааллахӀ, даькъала волаш валар хургда-кх хьа. Дала даькъала долаш дӀакхалхадолда вай массадарга а. Ткъа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба наьха гӀулакхага хьажар мел лерхӀаме да дуккхача къамаьлашкахь белгалдаьккхад. ТӀаккха хӀанз хьожаргда-кх вай, Пайхамаро кхебаь болаш бола асхьабаш, цар мишта леладаьд из гӀулакх. Ӏумар бин Хаттаб хьоахавергва-кх вай, Даьла раьза хилва Ӏумар бин Хаттаба. Из халифа волаш волча заман чухь, бусалба наьха паччахь волаш волча заман чухь Ӏумар бин Хаттаба ара а волаш, наьха хьашт кхоачашдеш хиннад цу бийсан. Иштта цхьан бийсан ший новкъостаца Зайд бин Асламаца ара а ваьнна, дӀа саца латташ дола кира лораяр духьа, цхьаккха цунна зулам дергдоацаш, иштта из бийсан араваьннача хана, аьнна хьоахаду, цхьа сирда лоагаш цӀен юххе дани дехьавоалаш хиннав из. Цу цӀагӀа бераш делхаш хеза хиннад Ӏумар бин Хаттаба, Даьла раьза хилва цунна. Ӏумар бин Хаттаба пурам даьккха хиннад юхе ваха, хьа юхе ва мегаргвий со, аьнна. Салам денна дӀа юхе вахачул тӀехьагӀа Ӏумар бин Хаттаба хаьтта хиннад, аьнна доагӀа, фу бахьан долаш делхаш бераш. ТӀаккха жоп хьаденнад цу берий нанас: делха уж меца хилар бахьан долаш. ЦӀа йоагаш, цу цӀера тӀа латташ яй болаш моттиг ма йий шун, дӀахьа луц Ӏа царга, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, е яй-м ӀотӀаоттабаьб аз, аьнна хиннад цу кхалсаго, е бераш Ӏеха а даь, дӀатовсадергдолаш. Ахарна хьалъяа хӀама йолаш яц со. ТӀаккха аьннад, йоах цо, цу метте: «والله بيننا وبين عمر». АллахӀага биллаб аз болх тхонеи Ӏумара юкъе. Цу заман чухь халифа ма вий ер, ер хьатӀавенар Ӏумар волга хац цунна. Дала къахетам болба хьона, аьнна хиннад цунна Ӏумара. Ӏумара фу бехк ба шун из мо долаш дола хьал хиларах? Ӏумара ха мишта хов шун хьал? Де тха белхалх тӀаэттав аз, тха хьал довза довзац цунна, аьнна, бехк баьккхар, йоах, цу кхалсаго. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаба юхавийрза, шийца новкъост хьаийца, дӀа бусалба наьха даараш гулдаь латтача метте дӀа а ваха, цу чу хьоара, даьтта, массайола хӀама Ӏочуйилла, ший гале ги хьатӀатесса, аьлар, йоах, цо Зайд бин Асламага. ТӀаккха Зайд бин Аслама дувц из къамаьл: «Я Ӏумар, аз айса дӀахьоргда хьона из», аьнна, аз аьнначул тӀехьагӀа аьлар, йоах, Ӏумара: «Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа са къинош дӀахьоргдар хьо вий, я Зайд?» — аьннад цо. ХьатӀабилла сона из мухь. Из мухь хьатӀабилла, дӀа а ваха, цу бераша даар кийчдаь, царна из даар дуадаь, юстарваьнна Ӏохайра, йоах, Ӏумар, кӀийлен вагӀаш санна. ТӀаккха Зайд бин Аслама аьлар аз, йоах, Ӏумарга: «Хьай бусалба наьха паччахь, кхы а гӀулакхаш да вай кхоачашде дезаш». Аз дувцаш дола къамаьл терко янзар, йоах, Ӏумара. ДӀа кӀезига ха яьнначул тӀехьагӀа бераш дизар-диза, ловза доладенначул тӀехьагӀа, тӀаккха дӀавахар, йоах, Ӏумар. Тхьовра уж белха-белхаш сайна бӀаргабайначул тӀехьагӀа, хӀанз иштта уж ловза-ловзаш бӀаргагур дийзадалар сона, из бахьан долаш сацар со укхаза, аьнна, иштта бусалба наьха хьашташ кхоачашдеш, иштта бусалба нахах дог лазаш, цу тайпара куцан тӀа хиннаб уж Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. Хьоахабе ба-кх вай Пайхамара асхьабаш Ӏумар бин Хаттаба заман чухь. Ӏумар бин Хаттаба 400 дирхьам тӀормига чу Ӏочудилла, ТӀалхьат волча дӀавахийта хиннав, йоах, гӀулакх деш вола саг. Е ахча дӀа а дихье, рузкъа дӀа а дихье, хьа хьашт дарра укхунах де аргда Ӏа, кӀезига цун гарга соцаргва хьо, цо цу рузкъанах фу ду хьожаш. ТӀалхьат волча дӀа а ваха, из рузкъа цунна дӀаденначул тӀехьагӀа, бусалба наьха паччахьо дайтад хьога из рузкъа, хьайна лоӀам барра Ӏа укхунах дергдолаш, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цу метте шийна гӀулакх деш вола саг хьатӀавийха, е 7 дирхьам цу метте дӀахьу, е 5 цу метте дӀахьу, е 9 фуннаг цу метте дӀахьу яхаш, цу меттера кхы меттахьара ца воалаш, ший мел долаш рузкъа дӀа-хьа дийкъар цо, йоах. Юхавена из Ӏумар бин Хаттабага дӀадийца хиннад цо. Цул тӀехьагӀа цхьаькха а 400 дирхьам Ӏочуделла, цхьаькха МуӀаз бин Джабал волча дӀавахийта хиннав цо. МуӀаз бин Джабал волча дӀа а вахийта, цу МуӀаза цо хьалхара ТӀалхьата даьча тайпара Ӏо а хайна, ший мел долаш дола рузкъа дӀа-хьа дийкъар, йоах. ТӀехьара сесаг кхайкар, йоах, МуӀазага. «ХӀай МуӀаз, тхо а ма дий, вай ма дий миска, вайга мишта я хӀама?» — аьнначул тӀехьагӀа, Цу тӀомига чу хьежачул тӀехьагӀа ши дирхӀам мара хӀама дисадацар, из ший цӀен нана дӀатесар цо, аьннад оаха. Иззал бусалба нах вӀаши дог лазаш, вӀаши гӀулакхага хьожаш, цу тайпара хиннаб пайхамара асхьабаш, пайхамаро кхебаь болаш бола асхьабаш. Иштта пайхамара асхьабаша кхебаь болаш бола табиӀинех дувцаргда вай. Фудайл бин Ӏияд яхаш воккхача Ӏалам сагах волаш, воккхача табиӀинех саг хиннав из, пайхамара асхьабаша кхебаьчарех саг хиннав из. Из Фудайл бин Ӏияд ший мутаӀалимаца Файз бин Исхьакъаца волча хана цхьа саг хьагарга вера йоах царна. Хьагарга вена, геттара чӀоагӀа хӀама деха волавелар йоах из саг. Геттара чӀоагӀа хӀама деха волавелар йоах. ТӀаккха цу юхе ший шайхи, воккхача Ӏалам сага бехк лорабеш, цу Файз бин Исхьакъо аьлар йоах: «Ай, зе ма де цунна, саца, дӀавала», аьнна. Човхавир цо из йоах, селлара чӀоагӀа цо хӀама дехаш хилар бахьан долаш цунга. Цу метте Фудайла бехк баьккхар йоах ший новкъоста. Саца, аьлар цо цунга. Хьона хац, аьннад цо, наьха хьашт хьога хилар Дала хьона денна долаш дола ниӀмат из долга. Дала хьона денна долаш дола из дика долга хац хьона, аьннад цо. Дала хьайна денна долаш дола дика кӀордеш ма хилалахь, хьона из кӀордой нагахьа санна, Дала дӀахувцаргда хьона из, аьннад. Далла хоастам бу цу, аьннад цунга Фудайл бин Ӏияда. Тахан наха хьогара хӀама дехача метте Дала хьо дӀанийсваь, Далла хоастам бу цу. Дехачарна юкъе хьо нийсве йиш йолаш ма варий АллахӀ, аьнна. Иштта Хьасанах Басрих дийца долаш дола къамаьл да-кх, Даьла раьза хилва Хьасан Басричун. Ший новкъосташца из вагӀача хана цхьа кхалсаг хьачуена хиннай, аьннад оаха. Из кхалсаг хьачуена, ший во хьал долга, ший хьашт йолга дувца йолаелар йоах из кхалсаг. ТӀаккха аьлар йоах цо ший къамаьла юкъе: «Со хьа лоалахо ма йий», аьнна. ТӀаккха Хьасанул Басрис хаьтта хиннад йоах цунга: «Масса цӀа да вайна юкъе? Масса цӀа да вайна юкъе?» ТӀаккха цо жоп далар йоах: «ВорхӀ дале, 10 дале цӀа да вайна юкъе». ТӀаккха ший уллача метте рузкъа хьаийца, ший долаш дола рузкъа цунна дӀа а денна, из дӀайирза, дӀаяхийтачул тӀехьагӀа шийцара новкъосташка аьлар йоах Хьасанул Басричо: «Минот тӀехьа мара хӀалакхулар-кх вай шуца. Вай лоалахьа болаш бола нах иштта хьашт болаш, вайна цунах хӀама ца а ховш, вай хиларах минот тӀехьа мара хӀалакхулар-кх вай», аьнна, аьлар йоах Хьасанул Басрис. ТӀаккха пайхамара асхьабаша а, цар кхебаь табиӀинаша а, тахан моллагӀа цхьа саг хьа а вена, цу сагагара хӀама дехаш хилча, из хьашт болаш хьавена волаш вола саг лоха хетацар царна йоах. Лоха хетацар царна из йоах. Цу метте белгалдоаккхаш Ибн Ӏаббаса къамаьл да-кх, Даьла раьза хилва цунна: «Аз шийна духьал дика де са низ кхоачаргбоацаш саг малув хой шоана?» — аьннад Ибн Ӏаббаса. Из малув аьлча, моллагӀа Дала цхьа хьашт долаш оттаваь, ший хьашт кхоачашде кхы саг кора ца веш, со волча вена волаш вола сага цунна юха дика дӀаде низ кхоачаргбац сона, аьннад Ибн Ӏаббаса. ХӀана аьлча, вай тахан цу къамаьлах уйла йича, тхьовра юххьара денз цхьа вай хьехам дӀаболабеча хана вай аьнна долаш дола дешаш да-кх: Далла эггара дукхагӀа везаш вола саг малув? Наха пайдане вар ва. ТӀаккха пайда дӀабе нах ца хилча, дика дӀаде нах ца хинначул тӀехьагӀа хургвий хьо Далла везачарна юкъе? Хургвац хьо. Из бахьан долаш наха, наьха хьашт кхоачашде аьттув болаш, наьха гӀулакхага хьажа аьттув болаш, наха дикадар де аьттув болча метте вай тахан Дала дӀанийсдой нагахьа санна, доккха ниӀмат да из, из ниӀмат кӀорде йиш яц вай, цу ниӀматах хам бе беза вай. Къахетаме волча Дала бусалба наха гӀо де а, цар хьашташ кхоачашде а иман а, товфикъ лолда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين والحمد لله رب العالمين.